ndimakhalaro ndikuona zonse zimene zimakhala zikuyankhulidwa ngakhalero mavidiyo amene anthu ena ake amakhala akuyankhula kunena kuti ndili ku chipatala ndikudwala ku dziko la South Africa, komanso ena kumazayankhula kuti ayi ndamwalira. Eyoto sindikhuzika china chilichonse ndi zoyankhulidwa zimenezi chifukwa nkhani yokhuzana ndi kumwalira kwa ine apapato sikuyamba. Mbuyomo ena ake anayankhulapo, ena kuchita kulosera ndi kulosera kumene ena peto kumazafunsa kuti imeneyo nde iti ndani kodi amene amayankhula zimenezo. Ayi ndithu makosana kuthekatu ambiri mwina tinatsatira kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi apita muthalika nayankhulako ziwiri zitatu makamaka zokhuzana ndi nkhani zimene zimakhala zikuzungulira m'masamba mchezo mu nkhani zaketo zonena kuti kusowa kwawo ndikuti akudwala ali ku chipatala ku South Africa, anayenda mwakamnyanga kupita kumeneko, ena nkumazayankhula kumene kuti nkutheka apita muthalika ndikuti amwalira. Nawo posatira zimenezi MBC mosogozedwa ndi Director General wake a Brian Banda anapitatu kukacheza ndi apita muthalika kuwafunsa mafunso awiri atatu makamaka nkhani yokhuzana za umoyo wawo komanso umene dziko la Malawi likuyendera padakali panopa, komanso ngati mtsogoleri akonza zotani kuti athane ndi mavuto amenewo. Ati ntioneko zimene anayankhula pa mkumano umenewo kenako tipitireni nkhani chilonga choti muthe kuitsata bwinobwino. The opportunity to meet and have a conversation. I'm glad to see you in good health. It was my pleasure to see you. It has been a long time. Yes. Yeah. There's so many things being held outside there that you are seeing. You're flown to South Africa. I don't know if you've heard of those. And when you hear such kind of stories, how do you feel? Well, I think it's very funny. I feel sorry for these people. They've been saying this since 2016, you remember? One time I died in America, you remember? I must be a cat with 9 lives. So no, it's silly. Actually, I'm in good health. So many people have wished me dead, many of them in this country. I remember TB Joshua. I thought I was going to be dead by December 2016. I'm still here. I think he's 6 feet under the ground himself. So never wish somebody dead. You never know who's going to die first. You never know who's going to die first. But I'm fine, yeah. Do they bother you? Those No, not at all. I think that's silly. Yeah. I think that's silly. It's stupidity. Yeah. We should think, they never would. I think they're laughable, actually. Yeah. I don't know what the motive is. We all are going to die one day anyway. It's a matter of when and how. Everyone's going to die. It's just when and how. That's all. So it's silly. It's really silly. And I've seen those stupid clips that are circulating. I think silly. Yeah. Since you won the elections, you haven't had any rally or thank you rallies, and people are missing you out there. What would you tell Malawians watching us? Well, I don't think it's time for rallies. We had enough rallies. It's now the time to build the country. We're working very, very hard. We found a broken country. We're working extremely hard to rebuild this country. I don't think it's time for rallies. Tomorrow I'll be in Dhaka to lay a wreath at my brother's mausoleum, Pumoro Abata. It's a private matter, a private family thing. But after that, I'll stop at Goliath at the market to greet the people. It's not a rally, just to greet people, to say hello to them, and then I come back to Blantyre. But this is not the time for rallies. We had enough rallies. It's not the time to build the country, and that's what we're trying to do. And I know you're cooking so many things about the economy and other things. What should Malawians expect in your presidency this time around? I think the challenge of fuel outside there. Yeah, as you have seen, I think the lines are almost, pretty much reduced now. Yeah. I think the trucks have come in. I think by then, this weekend they will be over. We have enough fuel now, and
We're working on the forex thing to tell people not to panic whenever there is a hiatus somewhere in the delivery of oil or fuel. We have the situation in the Middle East, which is affecting every country in the world because of what's happening there. So we are no exception, but we are doing our best. There is fuel now here, and there will be fuel for the foreseeable future, and we are building the economy, and there will be forex here, and the economy will continue to grow. I can assure you that. Yeah. Yeah, I can assure you that. Thank you very much. Yeah, I never say what I don't mean. Yeah. Have you started watching MBC now? Oh, now I watch NBC. Yes, I started watch since you got there. I watch NBC now. Okay. I watch. You are doing a good job there, and continue doing a good job there, and make NBC a professional organization, a great organization, which is what it is, and I'm sure you'll take it to further heights of quality and greatness, and I wish you well. Chabwino taona kumaso tamva mmene ayankhulira apita mutaliga makamaka bankhani zokhuzana ndi mphekesera zimene mbuzi zina zake zimakhala zikuyankhula achitatu kusindika kuti pali anthu ochepa enake amene amayankhula makamaka nkhani zokhuzana ndi umoyo wawo kuti ali ku South Africa. Anthu amenewo akuti ali kunja komanso ochuluka ndi kuti ali ku Malawi amene asamafunira zabwino apita mutaliga. Of course za akunjawo ambiri tikukhulupirira kuti tikuwatsata bwinobwino amene amakhala kuyankhula ma propaganda amene wakumafalisa nkhani zabozazi. Tikukhulupirira kuti nkhani zimenezi zimazakhala zikufala makamaka posatira kuti mtaliga anakhala nthawi itali asakuoneka, komanso tinaona kuti anapanga misi ma programs ofunikira kwambiri osapezeka kuma programs amenewo. Tinaona kuti panali function yakusegulira kwa msika wa fodya imeneno anakasegulira ndi kuti ndi nduna ya zaulimi Aloza Mbirizi. Kuchoka pamenepo ndi kuti unali graduation mu basi imeneno amambekezeka zoti kupita mutaliga ngati chancellor wa University ya Malawi amene akukakhala kumeneko kumana pa ma functions onsewo ndi kuti sanapezeke. Zimenezi ndi zimene zinapanga fuel kuti no makapi amenewa akhale akuyankhula zinthu ngati zimenezo. Ndino pa nkhani ya anthu amene samafunira zabwino ochokera ku Malawi paja anena kuti ochuluka ndi kuti no ndochokera ku Malawi. Ambiri mwa iwonso tikukhulupirira kuti timakhala tikuona masamba mchezomo kuphatikiza pamenepo tinaona kuti kunaenda footage imene Samia Suleiman amabwata kubwatiratu Jesse Kabwera kunena zona kuti ndi amene amakhala akuuza achinyamata amene amakhala akuyankhula nkhani zonyoza amene Jesse Kabwerayo amayankhula ku mafolamu ande kuti akuneki kandi achani akuchipani chimene cha Malawi Congress Party. Of course isani allegation kono paja Suleiman amanena zona kuti ali ndi umboni wa ma screenshot amenewo. Zinthu zonsezi apita mutaliga akunena zoti amaona komanso amamva anthu akumayankhula masamba mchezomo amaona ndithudi. Ndi pamene amazafotokoza kunena zona kuti mwangokhala ochisiru chabe makhala anthu akuafunira nzawo zoyipa mwafuniranso iwowo kuti atafa chifukwa nkhani zokhuzana ndi kufa kwawo sizinayambirero paja kuti zinayamba pakanthawi ambiri tikusatira bwino kuti ku Nigeria kunali prophet amene ankaziwika zonena kuti TB Joshua. Tikatsata bwinobwino mu chaka cha 2016 kuyambira around January kufika March chaka chimene cha 2016 prophet amene anazabwera ndi prophecy yake imene ankazanena kuti pamafunikira mapemphero chifukwa amaona zonena kuti mtsogoleri wina wake wamkulu president amene ochokatu chigawo cha ku Southern Africa atha kumwalira ndi amafunikira mapemphero. And president ameneyo ndi kuti no ndi wamkulu zaka zake ndizochulukirapo ankazanena kuti amwalira ndi kuti no pasanafike pa 1 April chaka chimenecho cha 2016. Ndi mukakumbukira bwinobwino nthawi imeneyo mutaliga ndi kuti no anali zaka zawo around ma 70s mid 70s ndipo tengera ni mphekesera amene zimayendera ku Malawi nthawi imeneyo panali interpretation kuti ndi apita mutaliga amene akulosera
kuseweredwa nkhani yokhuzana ndi imene of course alinso a Robert Mugabe president wa ku Zimbabwe amenenso anali achikulire kutengera ndi mmene ulosi umenewo unkabwerera. Of course tinaona kuti apita muthalika Machi chaka chimene cha 2016 anasusa nkhani zimenezo anampanga ataki TB Joshua mujamu ankanena zona kuti the prophet wa fake iwo osamwalira of which ndoti tinaona kuti it was true. Kunali kuli msonkhano ntameneyo nayankhula pa msonkhano ku Lilongwe. Of course nkhani imene inazatentha kwambiri makamaka yokhuzana ndi prophecy imeneyo anthu ankazapanga male in the 2012 context imeneno malemo TB Joshua nazabweranso prediction imene ankanena zona kuti mtsogoleri wina wake wa ku Southern Africa komano sanatchule zina lake mtsogoleri ameneyo atha kumwalira and then ndi kumeneno ankamwalira mtsogoleri wakale nthawi imeneyoyo malemo a Bingu Mutharika. So mu nthawi imeneyi mu 2016 kunali high level of concern ku Malawi pano posatira zimene anayankhula apita Mutharika ngati tikumbuke bwinobwino kunena kuti amwalira ndiwo amene sakuwafunira zabwino. Tinaona kuti TB Joshuayo kuti anamwalira pa 5 June chaka chimenechi cha 2021. So mmene afotokozera kunena kuti mwalirako aliyense azapita ndithu palibe amene azasale. Ino imangokhala nthawi tsiku komanso mmene munthu uzapitire aliyense samadziwa zimenezi ndi mwini moyo. So kufunena zoyipa chifukwa chonena kuti tasiyana ideology in politics zimangochitika komano si zimene akumakhala motero. So aponso tamva kumene akuyankhulira kunena kuti khazona kuti sakuoneka iwo wato behind the scene amakhala kugwira ntchito zoti amangokhala ayi kambapo nkhani zokhuzana ndi kusowa kwa mafuta agalimoto nkhani za forex pamenepo and nkhani za mafutazo akunena kuti tension ya ku Middle East ndimene ikupanga fuel kuti no mafuta azikhala akuvuta ku Malawi. Se ku Malawi kokhaso kumaso ndikuti ndi across dziko lapansi komabe ngani mtsogoleri akuti akhala akupanga zothekera kuti apange stabilize situation. Kambaponso nkhani yokhuzana ndi ulendo umene ali nawo leroli kuti akapanga attend memorial service ya late brother wa of course akunena zoti is private akupita ku Ndata koma la Cholo akapanga attend service imeneyo ya malemo wa Bingu Mutharika. Akuti ngati kuyankhula ndi anthu akuyankhula nawo pa Goliath osatinso ngati kupanga phodi lale kapena chani ayi ndithu ndimene akuyankhulira. Akuti zomakhala kupanga misonkhano pena kumaoneka lizungulizunguli zimenezozo atha kukwanisa bwinobwino komano akuziwa zonena kuti ndizopanda ntchito chifukwa zingononga malisosi a dziko la Malawi. So asindika kuti anthu asamakhale paniki. Fundo inanso ndi yokhuzana ndi ku MBC atsatira bwinobwino conversation imeneyo ndi Brian Panda yokhuzana ndi ku MBC kumene akumulimbikitsa kuti alimbikitse MBC kuti ikhale ikusatira professional work ethics osati ngati imene imapangira mbuyomu nthawi ijayo kumene kunali a George Kasakula ita kuyisandusa ngati platform yogwebwera ndikuti opposition m'malo motumikira a Malawi nayisandusa ngati yachipani kuyiwala zonena kuti kulima work ethics ndi zina zotero. Of course potengera ndi imene yankhulira apita Mutharika ambiri tikutsatira bwino kuti kulinso kagulu ka anthu ena ake kamene sikamafunira zabwino Brian Panda makamaka pakusankhidwa udindo wake ngati director general wa ku MBC ananjirekeza amenewa anthu amene amafuna zabwino zonse zikhaza iwowo ambiri timakhala tikuwatsatira bwinobwino pa zimene amakhala akuyankhula zokhuzana ndi Brian Panda amachita kuonekeratu kuti akufuna atamukwirira mmatope komano ndi mmene ayankhulira apita Mutharika ndi chisimikizo kunena zona kuti ananjoka amenewo ndikuti no sangapite patali nkhwizi zomwe ali nazo pa Brian Panda. Anyways mafuna bwino Brian Panda kumeneko osalimbana ndi background noise. Anewo ndi anthu olephera amene samamfunira munthu zabwino ndi mmene ziko limakhalira. Anyways makosana nkutheka mwene maganizo pankhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section komwe mulemekezanso maganizo anzathu.